Jæja María, tvö stig í hús eftir tapi í síðasta leik. Hvernig finnst þér staðan á svona grindaukuliðinu í dag? Bara ágætt, mér fannst við byrjum kannski ekki nógu vel í dag. Við vorum að enda leikinn vel, en mér finnst þér samt eiga alveg helling inni. Við vorum kannski ekki að hitta vel, en þetta kom í lokin allana hjá okkur. Svona lítið yfir deildina núna, finnst þér hún jafnar enn í fyrra? Er erfiðar að setja pening á þetta á lengjunni núna heldur enn í fyrra? Já, mér finnst deildin mjög jöfn og líka í fyrra, má segja það, en við erum kannski allt öðruvísi í ár en við vorum í fyrra. En já, hún er mjög jöfn, deildin. Við erum búin að svona, já, hvað ég var að segja, vera eitthvað óvænt úrslit, en þetta grindaugulið, hvað er það fært um? Hvað segirðu? Hvað er það fært um þetta grindaugulið? Mér finnst við bara að vera mjög sterkar inn í og ég tel það að vera svona mikið adventur sjá okkur og við erum bara færar allt. Við erum með frábæra garda sem að geta hitt úr þristum og góður inni. Ég meina, getum allt en við þurfum náttúrulega bara að vera með baráttu og gera aðeins betur en við gerum í dag. Manni, þetta er fjórföld umfyrir og maður hefur séð það svolítið á síðustu árum að hérna, það er eiginlega ekkert lið sem hefur sýnt að það hafi haus í það. Það er alltaf einhver feilspor. Er þetta keppni í fæstum feilsporum? Ég veit það nú ekki. Kannski, en jú, það hafa allar alveg þól í þetta, eða ekki? Jú, ég trúi því. Já, en Sigur, tvö stig í kvöld á móti KR, til lukka með það. Takk fyrir.